إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات الله وسلامه على آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli manga maas taymanghud namu' ha pag-iman, manga maas taymanghud namu' ha agama Islam, yari na isab kitaniyu bihaun, ha mahapun ini magpatumtum, kumawa' kitaniyu dayn ha manga pangadjian, panghindu' sin agama Islam, ha supaya dumayaw atawa kan magmumpaat ha kabuhi' sin kitaniyu. Yari na kitaniyu bihaun, insya Allah, ha باب في أحكام المسح على الخفين وغيرهما من الحوائل. إن ديننا دين يسر، لا دين المشقة والحرج. يضع لكل حالة ما يناسبها من أحكام مما به تتحقق مصلحة وتنتفى المشقة. In agama Islam, agama natu', agama maluhay. Bukun agama hikahunit pa manusiya'. Iban agama mawn in paglugat-lugati. Biyutangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in tiyap-tiyap hal, amu in tumup kaniya ha hukuman masabunnal matantu in hikaluhay sin parkala' sin manusiya', ha supaya maig in dayn ha manga kasigpitan atawa kan hikabugat kanila. Dayn ha damikkiyan, ومن ذلك ما شرع الله في حالة الوضوء, biya' sin kahalan sin pagwudu', siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إذا كانت على شيء من أعضاء المتوضئ حائل يشق نزعه يحتاج إلى بقائه. Sawpama niya, biya' sin hal sin tau magwudu', bang in kiyaawnan sin unu-unu na yaun, duun ha baran niya, nakabutang na ka, biyutang niya, in maksud, hipag-ubat na ka, hipagparayaw na ka, atawa kan in maksud, katanaman niya ka, unu-unu na parkala' hibutang niya, atawa kan unu-unu na hibutang niya mawn pa ginhawa-baran niya, kahunitan siya mag-ig, kalagihan niya yaun parunun siya, dayn ha sabab yan, siyara' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagiyanun pagsapu. Pagsapu sin khuffayn, khuffayn amu in laung ta taumpa, masnu'un, hinang siya dayn ha manga jild, manga pais. Iban sin unu-unu na in simibu' kaniya, jawrabayn, biya' na sin manga midjas. Iban na sin manga laung ta tau mabali' in lima, maluwas in lima, mabali' in lima, palian in lima, maluwas in siki, mabali' in siki, amu in tampat aaylan siya, kalagihan niya tu baggutun in siki niya, ha supaya atawa kan simintuhun, ha supaya umuli' siya. Na dayn ha sabab yan, biya' diin in kahantang sin manusiya' mag-ayil bang sawpama siya biyabaggutan. Ha hal ini, piyaluwas sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu in manga parkala' yadtu, unu in hinangun sin manga tau, jumatu kanila in bihadtu. Atawa kan biya' na sin sawpama, ha hal ta ini, in manga bata' iskul, nag-iskul-iskul, in manga nag-upis, kalagihan nila sumulug taumpa, magmidjas sila, unu in hinangun nila ha midjas yaun, bang sila mag-ayil. Ubuun nila pa ka, atawa kan di' na. Hawnu in labi marayaw hinangun dayn ha yadtu. Dayn ha hal ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung ta bihan, lilay-lilayun natu'. Laung niya ha hal sin pagiyanun khuffayn, iban na sin kaibanan nila. Biyahan. Ha hal ini, manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyaluhay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu' in manga parkala'. In pagsapu ha khuffayn, laung, فأما المسح الخفين أو ما يقوم المقامهما من جوربين. In pagsapu ha duwa khuffayn, amu in taumpa hinang siya dayn ha pais, sumagawa' subay siya pais malanu'. Duwa sin manga pais halal. in pag-hinangun kaniya. Bang isab biya' manga pais bukun siya halal, in yadtu di' makajari. Iban na sin medyas, pag-iyanun siya, amu in pagsulugun sin tau pa siki niya. Laung ta, laung hi Hasan, قال حسن، الحديث 70. Ha tungud sin pagsapu, laung niya, فهو ثابتة بالأحاديث الصحيحة. Ini nasabbut hadith sahih, wayruun pagduwa-ruwa. In siya ini piyagmarayaw sin sara', piyagpaluhay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Hasan, laung niya, حدثني سبعون من أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم. Kapituan dayn ha manga sahabat sin Rasul أنه المسح على الخفين. Amu in manga sila yadtu naraak magsapu ha pag-iyanun khuffayn, taumpa' na ka balat atawa kan dayn ha manga medyas na ka. Laung sin Imam Nawawi, laung niya المسح على الخفين, laung niya الخلائق لا يحسنون من الصحابة. In pagsapu dayn ha manga khuffayn, damikkiyan nasabbut da isab sin Imam Nawawi, nakawa' dayn ha manga sahaba. Damikkiyan biya' ha yan agi in Imam Ahmad, laung niya, in pagsapu ha khuffayn damikkiyan, ini ini awn dayn ha manga hadith. في 40 حديثا. Dayn ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin pagsapu ha khuffayn. Damikkiyan bayta' da isab hi Ibnu Mubarak, in pagsapu ha khuffayn, wayruun pagduwa-ruwa niya, ini nahinang sin manga sila kasahabatan. So, dayn ha sabab ini, ittifaq in manga ulama, in pagsapu ha khuffayn, insya Allah, ini daakan sin Allahu Ta'ala, hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, وحكم المسح على الخفين أنه رخصه. Bunnal tuud in siya ini pagpaluhay. Ha? Pagpaluhay. وفعله أفضل من نزع الخفين وغسل الرجلين. In hukuman kaniya, labi marayaw siya ini, dayn sin igun sin tau in khuffayn niya, hugasan niya in siki niya. أخذ برخص الله عز وجل. Kawaun siya dayn ha pagpaluhay sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini iban hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. واقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم. Hinang sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pagsapu sin khuffayn. Wayruun ini pagduwa-ruwa, hinang tuud siya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Biyadiin in waktu sin pagsapu sin hangkatau. In pagsapu sin hangkatau, mukim, amu in tau, dayn di ha hula' niya bukun siya magtutulak-tulak, hangka adlaw, hangka dum iban sin hangka adlaw. In tau magtutulak-tulak, tuy dum iban tuy adlaw. Ha, tuy dum iban tuy adlaw. Yan kiyariwayat hi Imam Muslim, in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ha pagtulak-tulak, naraak niya in magsapu tu adlaw. Tu adlaw iban tuy dum, ha manga sila magtutulak-tulak. Hangka dum, hangka adlaw, ha manga sila mukim. لما رواه المسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم جعل للمسافرين ثلاثة أيام ولياليهن ويوما وليلة للمقيم. Yan. In pagtagna' sin pagsapu, biya' diin in pagsapu sin manusiya'. Sawpama niya, bang in manusiya', sawpama nagsambahayang kaw sin subu. Pagsambahayang mu sin subu, nagsulug na kaw sin jawrabayn mu, medyas na ka, atawa kan sin unu, sin taumpa' khuffayn. Pag-ubus, nagsambahayang kaw subu, pag-abut sin manga duha, laung ta bihan, nabatal kaw. Nabatal kaw, nakatug na ka kaw, puas sin sambahayang subu, pag-ubus nakabati' kaw manga lisag 9, pag-ubus yadtu simambahayang kaw duha. Sumagawa' in medyas mu yaun da. Atawa kan in taumpa' mu, amun khuffayn yaun. Awn khuffayn pag-usalun sin manga kataw-taymanghuran, biya' sin manga Pakistan, biya' sin manga Arab, awn khuffayn nila, bukun siya marakmul biya' taumpa'. Sa' biya' style balat siya, hipagsulug nila yadtu bang time mapasu', ay mahaggut. Bang waktu mahaggut, pagsulugun nila yadtu, manipis da siya. Makajari mu pataumpaan. Makajari da isab di', in makagaus. Bang yadtu kaw magwudu' na, sabab siyulug mu siya panagnaan, ha lawm kaw dayn ha manga kasuchian, nakaair kaw. Nakaair kaw. Hati niya lapas kaw dayn ha hadas dakula' atawa kan asibi'. Pag-ubus yadtu bang kaw magsambahayang na wudu'. Sambahayang kaw wudu', hati niya magwudu' na kaw, ubus sumambahayang kaw wudu'. Didtu na kaw magtagna', unu, magsapu sin khuffayn. Bang timagna' na kaw nagsapu sin lisag siyam, maubus siya yadtu bang kaw mukim sambil pa lisag siyam sin adlaw hambuuk. Bihadtu in waktu niya, in waktu sin pagsapu. Yan. Bang kaw magtutulak-tulak, tuy adlaw iban sin tuy dum. Tuy adlaw iban sin tuy dum. Biya' yan in kahantangan niya. Hati niya bang in manusiya', bakas siya nakaair, nakawudu', pag-ubus yadtu miyabut, laung ta biya' nabatal siya, pagbatal kaniya duun pa in midyas niya iban sin khuffayn niya, bang siya mag-air didtu na in waktu sin pagsapu niya. Biya' yadtu na in waktu sin pagsapu niya. Tayyib, sabbutun natu' laung ta, ومن العلماء, laung niya, من يرى أن الابتداء المبدأ يكون في المسح بعد الحدث. So, in agi sin manga ulama, in pagsapu kaniya, subay siya mapuas sin hadas. Dakula' na kaw atawa asibi'. Na شروط المسح على الخفين ونحوهما. In surut sin pagsapu sin khuffayn, iban na sin kaibanan, laung ta jawrabayn. يشترط للمسح على الخفين وما يقوم مقامهما من جوارب. Pagsapu sin khuffayn, iban sin unu-unu dayn ha manga simibu' kaniya, laung ta bihan, أن يكون الإنسان حال لبسهما على الطهارة من الحدث. Panagnaan surut sin pagsulug. In pagsulug kaniya subay in manga manusiya' sumulug kaniya in siya ha lawm kasuchian. Hadas, dayn ha hadas. Sibu' da dakula' iban sin asibi'. Bang sawpama asibi', bakas siya nakapagwudu', bang sawpama dakula', bakas na siya nakapapaygu'. لما في الصحيحين, hati niya kiyariwayat dayn ha Sahihayn, Bukhari iban sin Muslim, وغيرهما, iban na sin kaibanan, أن النبي صلى الله عليه وسلم, bunnal tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, قال لمن أراد نزع الخفين وهو يتوضأ. Awn dayn ha manga sahabat, nasabbut da isab in hadith ini ha Umdatul Ahkam, hambuuk sahabat, mabaya' niya igun, ha pagtulak-tulakan sila. Mabaya' niya igun in taumpa' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ini dayn ha manga sipat sin manga sahabat, in sila nagmamartabat ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, iban malasa sila Rasulullah. Sung man mag-ail in Rasul sallallahu alayhi wasallam, mabaya' niya igun in khuffayn atawa kan taumpa' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn ha siki. Unu in agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين. Laung sin Rasul, pasari na laung niya in siki ku yan. Sung niya igun bat nagwudu' in Rasulullah. Sa' laung sin Rasul, pasari na. Bunnal tuud, siyud ku in siki ku mawn pa lawm sin khuffayn yan, in aku ha lawm suchi. Hati niya bakas siya nakapagwudu'. Aywa. Damikkiyan hadis laung niya, أمرنا أن نمسح على الخفين إذا نحن أدخلناهما على طهر. Damikkiyan kariwayat, naraak kami, أمرنا, naraak kami, hisiyu, Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in magsapu kami sin khuffayn namu', apabila napasud namu', kiyasulug namu' pa siki namu', in khuffayn yaun, bang sawpama kami ha lawm atawa kan bang kami nakapanunut sila. Nakapanunut sila. Amu yadtu laung ta bihan dayn ha manga riwayat. Nasabbut bunnal tuud in dayn ha manga surut niya subay malanu' in siki sin tau. Ini hikaruwa surut subay laung niya يكون الخف نحو مباحا. Mubah, bukun siya dayn hinang biya' na sin sabat, bukun siya hinang dayn ha manga, laung ta biya' na manga hiyaram. Bukun siya dayn ha manga hiyaram. Bukun siya dayn ha manga amuin laung ta biya' na sin sambat, biya' sin manga pais kuwan yaun. Pais sin manga babuy. Na in manga pais babuy, si kitaniyu humalli', in yan magkahinang siya dayn ha manga taumpa'. Sabab matugas in pais niya yan. Ini katu surut subay in kiyaawnan sin khuffayn, katabunan niya in siki niya katan. Ha? Katabunan niya in siki niya katan. Biya' diin in hantang. Di' makajari, di' masa in pagsapu sin khuffayn atawa kan jawrabayn, medyas na atawa kan taumpa' dayn ha manga pais, amu in magsapu siya bang wayruun kiyatatabunan in siki niya katan. Biya' sin manga sandal, gimuwa' in bakul, gimuwa' in tikud-tikud, misan pa siya hinang dayn ha manga pais, kuwan, pais unu-unu na sa amun pais laung ta biya' yan suchi, tayyib siya, mubah, wayruun siya biya' manga subahat-subahat, di' da yadtu siya makajari. Subay siya katabunan in katan siki, di' kakitaan in tikud-tikud mu, iban sin manga bakul mu, iban nakaliliyu siya dayn ha buku-buku. Damikkiyan in medyas bihadtu. Subay siya makaliyu dayn ha buku-buku, ampa makajari magsapu. Bang di' makajari, di' makaliyu ha buku-buku in medyas na atawa kan khuffayn, atawa kan gimuwa' in bakul, di' yadtu manjari magsapu. Subay niya da igun bang siya mag-ayl. Amu yan in dayn ha manga surut sin pagsapu sin khuffayn. Yan. Laung ta in pagsapu kaniya, iban in pagsapu kaniya, nasabbut natu' na. Laung niya, damikkiyan nasabbut laung niya, ويمسح على ما يقوم مقام الخفين. So, sapuhun da isab in unu-unu in simibu'. Biya' na sin sambat simibu' ha khuffayn yaun. فيجوز المسح على جورب, biya' sin medyas, وعلى صفيق الذين يستر الرجال من صوف وغير ذلك. Biya' na sin manga jawrab, atawa unu-unu na amu in pagsulugun sin manga tau ha siki yaun. Biya' sin manga awn san mabali', laung ta. Yan. Nasabbut natu' da isab kaina. So, biya' diin in pagsapu. Sawpama niya, puas sin medyas, mari kita pa laung ta manga nabali'. Bang nabali' in lima sin tau, sawpama niya, simintuhan siya, dayn di in simintu kaniya, biya' yan, atawa dapit mari, mari pa kuwan ini, pag'ubus sambil siya mari, kalagihan niya yadtu laung ta, in simintu kaniya yaun, subay siya umuli ampa siya igun. Na biya' diin in pagsapu kaniya. So pagkain ini, aaylan siya, aaylan siya, bang in simintu limiyu mari pa siku, in sapuhan niya sadja amu in basaun niya amu in duhul lima. Adapun in yadtu, sapuhan niya. Bang sawpama, miyabut da dayn di in baggut, na wala' nakaliyu pa siku, in siku nakapin yadtu, amu niya tinugasan niya, iban sin duhul lima niya, amu yadtu sadja in kiyabutangan sin bandage yadtu, atawa kan simintu yadtu in unu, bas sapuhun niya. Adapun in kaibanan nakapin, na in yadtu basaun niya. Damikkiyan ha siki. Amun manga maluwas in tau dayn di ha ut sin, ha luluwatan ti kuwan ini, luluwatan ta ini ha siki ini. Ha ut sin bitis ta ini iban sin tikud-tikud ini, magkaluwas in tau. Dayn ha sabab yan, baggutan siya. Bang siya yadtu mag-ayil, sapuha basaun niya hadja in ha duhul iban sin tikud-tikud, amun wala' iyabutan sin bandage atawa kan amu in pagbabaggut yaun, unu-unu na in pagbaggut kaniya, amu yadtu in basaun niya, adapun in nabaggut yadtu sapuhun niya sadja. Band-aid isab, amun biya' manga palian in tau, palian in tau, bang yadtu maluhay niya da igun in band-aid yadtu, pag'ubus sarta' in pag-ig niya yaun, di' da hikakangi' sin pali' niya, in mabasa' di' da hikakangi', di' da hikaluhay sin pag-uli', jari sin sara igun niya, ampa niya ugasan, ibalik, ibalik niya magbalik. Hati niya bang maluhay in manusiya' mag-ig sin manga biyaggut, di' da isab maunu, bang niya basaun in lima niya, hipapaig kaniya ampa hipapabalik. Sa' bang kahunitan siya magpabalik, sabab sin kalagihan pa tuud siya yaun paruunun, hikauli' sin pali' niya atawa kan sin bali' niya, yadtu subay hipasapu hadja sin sara' kaniya. Amu yan in agama hipagpaluhay kātu'niyu. Misan pa damikkiyan in band-aid yadtu, bang sawpama igun niya bat di' manjari basaun sin tubig in pali' niya, na di' niya da makajari, laung ta bihayan igun. Subay na da paruunun bihan. Ha? So, dayn ha amun yadtu laung ta in dayn ha manga maniyu'-tiyu' parkala' nasabbut ha kitab Mulakhas in ha tungud sin pagsapu ha khuffayn. Biya' na sin sambat, balikan namu', laung ta in mukim, hangka adlaw, 24 ka jam. Biya' diin in hantangan niya, bang sawpama in tau, in hambuuk usug, simulug siya atawa kan nagsambahayang siya. sin fajar. Pag'ubus sin sambahayang fajar yaun, sambahayang fajar yaun, pag'ubus sin sambahayang fajar nakatug siya. Pagtug niya, nakabati' siya laung ta manga lisag 8. Mabaya' siya sumambahayang duha atawa kan pa manga lisag 9. Nag-ayil siya. Dayn ha sabab yadtu pag-ayil niya, didtu na siya magtagna' magsapu. Di' niya na igun in midyas niya atawa kan jawrabayn niya, sa' sapuhun niya na sadja. In mukim, iban sin manga tau musafir. In mukim, damikkiyan, laung ta, 24 ka jam. Lisag 8, tumagna' na siya nagsapu. Pag'ubus simambahayang na siya duha, atawa kan wudu', pag'ubus nagduha siya. Dayn ha sabab yadtu, makajari na continue sin tau mukim nagsapu in pagsapu niya, dayn ha tagnaan sin lisag 8, sambil sambahayang duhur, sambil pa asar, sambil pa magrib, sambil pa isa, sambil pa subu, sambil dumatung na isab in lisag 8 sin hambuuk adlaw yaun. Pag-abut sin waktu lisag hambuuk adlaw, didtu batal na in pagsapu niya. Tayyib. Dayn ha manga mabatal in pagsapu, hikaisa, isab, igun sin tau in midyas niya. Hambuuk na ka dayn ha manga midyas atawa kan dayn ha karuwa na, in yadtu batal na in pagsapu niya, subay siya mag-ayil magbalik. Atawa kan dimatung na in waktu sin pagsapu, di' na yadtu manjari siya magsapu. Ha? Sawpama lisag 8 kaw nagsapu. Pag'ubus limabi na lisag 8 pa kunsum. Kunsum adlaw hambuuk. Di' na yadtu manjari kaw magsapu. Subay mu igun na in midyas mu, ampa kaw magwudu', magbalik biya' sin tagna'. Ubus yadtu sulugun mu na isab magbalik. Atawa kan hadas dakula'. Hadas dakula', taga junub kaw, subay mu yadtu igun, mabatal in pagsapu. Ha, igun mu siya ampa kaw mamaygu'. Sabab na kamu na in manali'-tali' bang sawpama in tau mamaygu' sa iban midyas niya. Ha, mamaygu' sa iban sin midyas niya. So, amura laung ta, in hadas asibi, biya' na sin manga mangintau, in yan, makajari mu di' na igun in kuffayn mu atawa kan midyas mu. Ha? Makajari mu na di' igun, mamaupu na sadja kaw. Pag'ubus bang kaw mag-ayil kaniya, na sapuhan mu na sadja yadtu. Amu yan manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in pagpagaan sin Islam kātu'niyu. Biya' na sin sambat, in pag-usal kaniya, labi marayaw dayn sin igun mu in midyas mu. Sa' in manga dayn di kātu', mausal ta in magmidyas kita bang manga hula' mahaggut. Biya' sin manga hula' dawla Islamiya bihan, magdatung in haggut kanila, na sumubsub tuud siya pa siki. Mag-usal in manga tau, misan pa siya in mukim, mag-usal sila sin jawrab aw khuffayn. Na manga magtutulak-tulak, tuy dum, tuy adlaw iban sin tuy dum. Tuy adlaw iban sin tuy dum. Bihadtu in pagsapu kaniya manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balikan namu', in pagsapu, tagnaan mu, muna-muna magsuchi kaw. Pag'ubus magsuchi, sulugun mu siya. Sulugun mu siya, pag'ubus yadtu bang kaw mabatal na, ampa kaw mag-ayil didtu tumagna' in pagsapu. Bukun yadtu in tagnaan sin pagsapu, amu in tagnaan mu siyulug. Sa' in pagsapu kaniya, puas mu siya sulugun in midyas iban sin khuffayn, mabatal kaw, ampa kaw mag-ayil didtu in tagnaan sin pagsapu. Bang timagna' kaw nagsulug jawrabayn lisag 9, atawa kan biya' ini sin sambat ku laung ku subu, pag'ubus nabatal kaw, pagbatal mu nag-ayil kaw, didtu na kaw tumagna' ha waktu pag-ayil mu yadtu. Amu in siyusulug mu na in jawrabayn mu, sumagawa' ha lawm kaw kasuchian. Didtu mu na sa itungun. Yan, ini kabatal kaniya, bang mu igun in hambuuk, atawa kan duwa, atawa kan taga junub, taga junub kaw bihan, atawa kan laung ta, amu in umabut na in waktu niya sin pagsapu mu. So, amu yadtu in pagsapu sin jawrab, iban na sin kaibanan jabira, amu in laung ta, na in manga jabira yan, in manga halima, mabali', in yan, misan manga diin-diin na in haba', salugay siya di' umuli' kalagihan siya paruunun, ha? Na, lugay na dayn duun, lugay mu siya magsapu. Sa' na biya' na sin sambat, bang sawpama in mabali' dayn di ra siya, wayruun nabali' in gulamay, subay mu ra in gulamay mu yadtu aylan, basaun sin tubig. In manga nakapin yadtu, kiyabutangan sin manga bandage, pag'iyanun jabiratun, na in yadtu sapuhan mu hadja siya bihan, sapuhan mu sadja siya. Dayn naman ha buktun pa laung ta pa, unu ba ini, pa siki. So, amu yadtu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in dayn ha manga pagsapu. Mari kitaniyu laung ta pa باب في نواقض الوضوء. عن نواقض الوضوء. Dayn ha manga bayan, katarangan sin makalarak ha pagwudu'. Sabab, awn dayn ha manga panghindu' sin manga kamaasan natu', na minsan in kumaun, kakaun, in yan dayn laung nila makabatal sin manga wudu'. Tayyib, laung ta mamassa kitaniyu. عرفنا, laung niya, عرفت مما سبق الكيفية التيمم والوضوء. Tayyib. بشروطه وفروضه وسنن. Nasabbut ta na laung ta sin limabay. In dayn ha manga pagtayammum, ha wudu', iban sin manga surut niya, iban sin fardu niya, iban sin sunnat niya. Laung sin kitab, laung niya, فاعلم أيها المسلم, ingat hambuuk kaw Muslim, in pagwudu', in manga yan, bunnal tuud in wudu', awn dayn ha manga makalarak kaniya. Bang sawpama jumatu in manga hambuuk ini, laung ta dayn ha manga tau, maghapin kaniya, in mabatal siya, na subay siya magwudu' magbalik. Sabab laung ta, di' yan taymaun in sambahayang sin tau, bang sawpama siya mabatal. Sumambahayang siya na mabatal siya. Ini kaisa, nasabbut, sabbut laung niya الخارج من سبيلين. Gumuwa' siya dayn ha, aw الخارج من السبيل. Gumuwa' siya dayn ha lalabayan. أي من مخرج البول والغائط. Lumabay ha hambuuk lalabayan. Amu in lalabayan sin, unu, ihi', iban sin tay. Hati niya sabilayn ini. Duwa lalabayan. والخارج من سبيل إما أن يكون بولا أو منيا أو مذيا أو دم. Manni na ka, atawa madhi na ka, atawa kan dugu' na ka, na ini ini, atawa kan najis na ka, atawa kan rih na ka, ini ini laung ta mabatal in manusiya'. Ha? Mabatal in manusiya'. Gumuwa' in ihi' iban sin tay, hikabatal ha manusiya'. Muna-muna ihi', iban sin manni, iban sin madhi, iban sin laung ta amuin dugu', na ini niya tungud ha manga babai. Atawa, misan pa isab in usug, na bang biya' manga, awn biya' manga almuranas, amun magdugu'-dugu' in buli' yaun na, in yadtu lamud da siya didtu. Dam. Atawa kan hangin, utut, in yan hikabatal. Tayyib. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, أو جاء أحدكم من الغائط. In yan, ubus in dayng hangkatau dayng kaniyu dayng ha manga mangintaw. Yan. Sabab laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يقبل الله صلاة أحدكم إذا أحدث حتى يتوضأ. Di' taymaun sin Allahu Ta'ala in sambahayang sin hangkatau dayng kaniyu apabila siya, laung niya أحدث, makaintaw atawa kan unu-unu dayng ha manga makalarak sin wudu', na subay siya mag-unu, mag-ayil. In لا dayn di siga nafi. In لا dayn di siga an-nafi. Sumagawa' ablaga nahi. In dagbus niya, niyafihan, di' taymaun. Sa' in kanyuknukan niya, in kanyuknukan niya, di' makajari in manusiya' sumambahayang hangkatau sahingga bang sawpama siya taga hadas subay siya makapagwudu'. In dagbus laung niya لا, صيغة النفي ولكن أبلغ نهي. Sa' wayruun tau manjari sumambahayang bang sawpama siya ubus nangintaw wala' sa misan nakapagwudu'. Damikkiyan ha sambahayang, awn waktu in manusiya' laung niya magduwa-ruwa. Ha lawm sin sambahayang ini, ha? Nasabbut laung ta bihan, قال النبي صلى الله عليه وسلم: فمن شك هل خرج منه ريح أو لا. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Sawpama niya ha sambahayang, awn waktu in tau laung niya, "Nakautut ba yadtu aku?" Biya' na namun niya in buli' niya, bistel biya' gimuwa' in hangin. Biya' laung niya nakautut. In yadtu magduwa-ruwa in manusiya'. Na laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayaw kamu umig ha lawm sin sambahayang, sahingga wayruun karungugan niyu saut, tingug, in ikaw nakautut, atawa kan wayruun kabaakan mu dayn ha manga bahu', nagbahu' na siya bihan. Yan. So, amu niya laung ta dayn ha manga nasabbut kaibanan, النواقض الوضوء. Dayn ha manga kaibanan, amun panagnaan laung ta gumuwa' siya dayn ha manga lalabayan sin tau. Dayn naman ha unahan iban sin nahulihan. Mura-murahan, sugpatan natu' man, isnin balik yadtu in dayn ha manga hikalarak sin wudu' sin tau. Awn pa dayn ha manga makatug in manusiya' bihan, pag-usan pa kitaniyu mari pa lawang, biya' diin isab in pagpaygu', insya Allah subhanahu wa ta'ala, sambil makakita na kitaniyu pa tayammum, insya Allah. Masabbut natu' dayn tayammum. Pag-ubus natu', laung ta bihan dayn ha tahara, na kalu-kalu kitaniyu buusan pa kabuhi', makakari kitaniyu pa sipat sin pagsambahayang. So, kalagihan natu' pa ini in manga kasutsihan, imingat, sabab kalagihan sin manusiya' manga maas taymanghud, bang siya imingat sin pagsambahayang, subay niya ingatun bang biya' diin in kalarak sin sambahayang, bang siya nagwudu', subay niya ingatun bang biya' diin in kalarak sin pagwudu'. Sabab unu-unu in hisud niya pa parkala' yaun ibadat, subay niya isab ingatun bang unu in hikabatal sin ibadat niya. Bukun in katan sin ibadat, amu in kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, bat wayruun na makalarak kaniya. Awn, hangkan in manusiya' papagaliun. Bukun sa yadtu laung niya hinangun sabab, bang awn isab mayta' isab laung niya mabatal pa gumuwa' in biya' ini sin dira ha baran ta. Manga kaibanan pa panaw sin manga ilmu' yan, bang laung niya gumuwa' da ha baran sin tau, suchi ra. Allahu Akbar. Suchi ra laung niya, in yan manga pangadji' sin manga tau jahil. So, mura-murahan, ganap-ganapan natu' man in pangadjian, isnin balik, insya Allah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.